Free, lŏm kơkuh jih jang met khua ƀing dŏ ƀôn sang lĕ ƀing khăp iêng. Snăn kâo ƀuh jih jang anăk Đêga drei mă bruă kơ anăk Đêga drei, thŭn 2001 truh kơ 2024 anai. Ƀiădah anăn čih nao, djuê čih nao, ƀuôn čih nao, laih anŭn tui duah nao, ƀu thâo jing ang ôh. Snăn Yuăn ñu pia anŭn drei chia ñu mâo ba cột. Cột thứ nhất, Yuăn pia anŭn số thứ tự, cột thứ hai là họ và tên Yuăn pia. Cột thứ ba, ngày tháng năm sinh, cột thứ tư, ƀuôn sang gơ̆, xã huyện gơ̆ dôk. Tơl danh sách Yuăn pia anŭn những người tham gia, anŭn dŏ bruă ñu tham gia. Tham gia góp phần xây dựng, tham gia ñu pia anŭn chống Cộng sản Việt Nam. Anai, mơ̆ đa chống Đảng Cộng sản Việt Nam. Tham gia ủng hộ, msĕ si anai bruă dih, drei mâo danh sách mơ̆. Si ngă čang danh sách anŭn. Drei thâo danh sách, ñu pia số thứ tự sa, dua, tlâo, pă, rơma. Laih anŭn djuê ñu, laih anăn ñu. Si laih lĕ djuê anăn ñu si ngă thŭn kiêng ñu. Laih thŭn kiêng ñu cột tal sa, tal dua, tal tlâo, tal pă anŭn si ngă cột. Cột tal pă anŭn tĭng ƀuôn ñu dôk. Ti ƀuôn ñu dôk. Msĕ si tal sa, msĕ si Yuăn pia họ và tên, kâo Alur Imin. Mâo pô djuê Ƀuôn Thuột ñu pia Arul Imin. Sinh năm kâo anŭn 1975, ngày tháng năm sinh kâo. Laih anŭn ƀuôn kâo dôk, ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên, tỉnh Phú Yên. Snăn ñu pia anŭn, ñu pia ti glông danh sách tham gia. Anŭn bruă drei tham gia. Drei lưu trong máy tính Yuăn pia. Snăn kơ truh hrơi drei anăk Đêga drei mâo lŏn čar, si ngă drei ƀuh yơh. Danh sách ñu pia anŭn những người tham gia ủng hộ mă Y Duen, mơdah là pô mkăn, mơdah anŭn ủng hộ bruă anai bruă dih mă tham gia, ñu pia tổ chức, anŭn dŏ tổ chức, đó là bí mật, ih jing bí mật, nhưng ih thâo, ih brei arăng thâo ôh. Snăn kơ hrơi drei anŭn ih ƀuh yơh. Tơ mâo anŭn ñu tham gia, tŭm anai thŭn tham gia. Truh anăk Đêga drei mâo ih ngă drei pŏk hlăm hồ sơ drei ƀuh yơh. Danh sách chủ việc khu vực Phú Yên. Ñu pia anŭn những người tham gia có bao nhiêu người, ñu mâo anăn ñu, ƀuôn ñu, sang ñu, thŭn ñu. Snăn ñu pia hrơi drei ñu pia anŭn lịch sử. Ƀiădah anai kơ ƀuh anăk Đêga drei mă hlăm bruă hlăm čar Mi dih, mơ̆ng thời Yuăn pia Ksor Kơk dih. Mơ̆ng thŭn 2002 dih, đơ phung danh sách ñu pia anŭn tham gia biểu tình năm 2002, từ ngày 2 tháng 2 năm 2002, 2004, 2008. Hlăm jih jang danh sách tăn gửi čih ƀơi Mi yơh. Đa danh sách ƀing nao krư̆ dŭm thŭn. Mơ̆ng 4 thŭn laih ñu pia riêng mơ̆. 5 thŭn, 8 thŭn riêng mơ̆, 10 thŭn riêng mơ̆. Yuăn ñu mâo danh sách čih. Ƀiădah drei ƀu mâo ôh, snăn anai hrơi drei lịch sử drei, drei ƀu thâo krăl ôh. Ih mŭt wĭt, ih mŭt nao, ih mŭt nao, ih mŭt wĭt, čih wĭt, čih nao, čih laih anŭn hră snăn săt ƀrăk. Anai hĭn arăng yua 4.0 laih ayŏng amai adei. Công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Lăng yŭng ñu pia anŭn thời kỳ 21 rồi. Arăng yua máy tính. Tơ máy tính tơ anai. Mâo máy tính tơ anai mâo. Máy tính số laih ayŏng adei. Mâo laih máy tính. Arăng lưu trong máy tính. Si ngă čang lưu anŭn. Čang lưu. Pô anai mă bruă. Msĕ si thời êlâo anŭn, drei ƀu lač ôh, thời msĕ si Y Bham Êñuôl. Anăk Đêga drei anŭn ñu pia anŭn lạc hậu đei, thâo krăl ôh. Máy tính ƀiădah hlăm Mi anai mâo laih máy tính máy bàn. Ƀiădah thời Ksor Kơk. Ksor Kơk mrâo djai thŭn 2019, ñu brô thăm mlan 1. Ƀiădah anŭn lưu ayŏng adei, anăn ayŏng adei. Msĕ si kâo hmư̆ ayŏng adei anŭn gửi nao anăn mơ̆ng danh sách mơ̆ng Việt Nam dih mơit nao tơ hlăm čar Mi, ti kơpul ơi khua Ksor Kơk mă bruă mbĭt hăng Ama Rachel. Hlăm anŭn. Ƀiădah một số mơnuih mĭn dŏ ƀu ƀuh anăn ôh, ih mŭt djŏ anăn, ƀiădah anŭn lăng thŭng răk, ƀuh anăn thŭng răk dih. Si ngă snăn, mă bruă snăn ƀu mă. Ih mă bruă snăn mrô sa. Ayŏng adei ñu kơhmal ñu huĭ hyưt yơh. Ñu tham gia hư̆ dơ̆ng hiêng Yuăn pia. Hlăm jih ai tiê klei mĭn tơl ñu nao krư̆ kơđăl. Đa djai săm nă war. Ƀiădah ñu pia anŭn không có lợi ích. Không có ích lợi kơ bản thân ñu ôh. Si ích lợi. Hlăm anăn gơ̆ ƀu ƀuh ôh jing. Anăn gơ̆ hlăm hdruôm hră klei hơdip tui si ñu čih hlăm klei bi ktah kơdrêč 20 êlan 15 ƀu ƀuh ôh jing. Snăn ƀuôn sang drei anai dŭ ai yơh. Tơdah ih ƀuh, ih lưu hlăm anăn ih ƀuh yơh. Lịch sử msĕ si phung anăn đơ, phung anăn msĕ si hrơi 11 mlan 6 thŭn 2024 dih anăn. Đơ anăn phung tham gia ñu pia djă phao kơtuang mơnah phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua tơjuă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai hĭn 48 thŭn rơgao. Ƀiădah kơnuk kơna ñu ƀuăn rơ̆ng hlăm anăn msĕ si hlăm Y Ngông, Y Blŏk. Hlăm 40 thŭn đôč anai truh kơ 90 thŭn, 9 thŭn rơgao laih ƀiădah ka ƀuh ôh. Snăn yơh. Ñu ngă êlan klông. Mơ̆ng xã Ea Ktur tơ suă Ea Tiêu dih. Êlan boh dlông ñu dŭm 39 mét 6. Hlăm anăn Yuăn pia tương đương là 40 kilômet, 40 mét. Boh ƀai ñu 12. Hlăm prăk ngă êlan anăn dŭm 1 tỉ 500. Msĕ si ñu pia lĕ thi công gần 1 kilômet. Soh êlan ñu ngă. Ih ƀuh mơ̆, čang ƀơ̆ng huă. Laih anăn ñu pia phung đấu thầu, mưn čan prăk, čan prăk anai dih, laih anăn ñu pia anăn thi công. Laih anăn ñu pia anăn bồi thường, hlăm anăn boh pă, boh ma, boh sang, laih hlăm anăn boh kroh ayŏng adơi ƀuôn sang. Snăn ñu lên được 1.800 tỷ. 1.800 tỷ hlăm anăn phung kơnuk kơna Cộng sản ƀơ̆ng, hlăm ƀuôn sang drei ƀu mâo ôh. Ih ƀuh mơ̆. Brei ih čih jih mơ̆ hrơi anăn mlan anăn. Laih anăn hlei pô tham gia ñu pia nah phao kơtuang. Hlei mâo pô ñu danh sách ñu pia thiệt hại. Kơnuk kơna ñu pia anăn ngă êlan klông. Msĕ si ti ƀuôn Khit. Ƀuôn Ea Khit. Ti hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 dih anăn. Klei kơnuk kơna nao tuh ia ƀâo brŭ ƀâo hiă. Ƀuôn sang ƀuôn Ea Khit mâo tŭ ư ôh. Snăn kơnuk kơna ñu pia anăn cưỡng chế. Có nghĩa là ñu sẵn sàng djă gê, djă asâo, djă dŏ sĭt kei. Laih anăn ñu dùng quân đội, dùng cơ động. Čăm ping thê kơnua anăk Đêga ƀuôn sang drei mâo răk. Mniê hlăk ai. Bi tian mâo răk phung hđeh. Mâo răk phung dŭn khua ôh. Snăn čang brei jih jang brei ih hưn dah jih mơh. Laih hlăm čar Mi hlei pô mă bruă brei čih jih mơh. Ñu mâo dua tlâo pă cột. Cột thứ nhất Yuăn pia thứ tự. Cột thứ hai, anăn djuê ñu, Yuăn pia họ và tên. Cột thứ ba, thôn kiêng, hrơi kiêng ñu. Cột thứ tlâo, ƀuôn sang ñu, ti anôk ƀuôn sang ñu dôk. Laih anăn thŭn ti thŭn. Ih ƀuh mơ̆ danh sách ti thŭn. Danh sách năm 2002, năm 2004. Ƀing tham gia năm 2008. Hlăm anăn mâo mơ̆. Snăn kơ ih mă danh sách kơ ih nao họp ti Geneva, mă dah họp ti anôk quốc tế prŏng, ih hưn dah yơh. Msĕ si nói có sách mách có chứng, ih blŭ anăn danh sách ih mâo, ih nao phách nao ti anôk kơnuk kơna Mi ƀuh yơh. Laih dŭm čô djai. Ti anăn ñu djai. Anai hĭn msĕ si phung danh sách dôk ti Thái Lan anai mâo mâo ôh, ƀiădah lu pô ƀuh, ƀuh čang brei ôh, mơi čang mă či mâo čang brei kơ Duen ƀu mâo brei ôh. Ƀiădah hlei pô msĕ si Duen mă dah pô mkăn, nao ti anôk ñu pia UNHCR ti ala čar Mi dih. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lač kơ djuê ana mơi, ƀu mâo ôh. Ih mâo tơjuă ngă sat hlăm klei đaŏ ôh. Ƀiădah ih dlăng tị nạn anăk Đêga mơi dŭm tơ ƀâo čô ti ala Thái Lan, dŭm tơ čô ti ala Thái Lan. Anai danh sách ñu pia kơnuk kơna, ñu pia UN công nhận dŭm čô đậu quy chế. Dŭm tơ đậu, ƀu đậu quy chế ôh, ƀu đậu quy chế đa lač ôh. Đậu quy chế anăn chứng tỏ Yuăn pia anăn là ñu công nhận đã đàn áp sự thật. Anăn, hlăm anăn mâo số điện thoại. Tơdah ih mă lăp anai lăp ih blŭ bĕ hăng số điện thoại anai pô anai, ví dụ Mă Sơn, dôk ti čar Thái Lan. Arăng mă số điện thoại kâo mâo laih, kâo đăng ký số điện thoại. Leh blŭ tơ kâo mơ̆ kâo ñu pia tư vấn hay là phỏng vấn kâo. Alo, kâo djŏ Mă Sơn mơ̆? Mă Sơn mơ̆ dah anăn, alo Rơmin. Kâo hưn dah čih năm bruă ñu čai mơ̆. Ti thŭn kâo rai mŭt ƀơi Thái Lan, năm bruă kâo nao, kâo rai, kâo hưn dah čih. Tơdah anŏ kâo săč mơi kâo chứng. Snăn đó là bằng chứng sự thật, bằng chứng xác thực. UN anai ñu mă bruă kơ nhân đạo, kơ anăk Đêga drei mă bruă kơ klei chính trị. Kơ klei si ngă, klei ru anăk ƀuôn sang drei, klei tơjuă ngă sat, mă hlăm klei tơjuă ngă sat anăn yơh, mdah hưn mdah kơ quốc tế brei quốc tế thâo. Kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ng mdah hrơi mdah lăm ôh, mrâo anai kâo mơit hlăm rup, leh anăn hlăm hră mơit, hră ñu iâu mơi. Ti Y Duen msĕ si ngày mùng 5 tháng 7 năm 2024, ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, kơnuk kơna tơjuă hlăm anăn 11 čô, 12 čô. Leh anăn kơ mơ̆, ñu pia giấy mời đàng hoàng về liên quan đạo Hội Thánh ñu pia Đấng Christ Tây Nguyên. Ñu mơ̆ mă. Drei hưn dah ñu, lý do tại sao mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo, đó là quyền của công dân. Tại sao lại ép người ta đi, ñu pia, Yuan pia anŭn, đi vào Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, buộc người ta bỏ đạo? Như vậy là trái với pháp luật của quốc tế. Yơh mơ̆. Snăn ayŏng amai adơi. Kâo čang brơi ayŏng amai adơi kơ čar Mi dih mă bruă krip biă. Snăn kơh vừa ih phát triển vừa có quyền lợi, có lợi ích. Tơmô anŭn ƀing dŏ tơ Việt Nam dih hmâo lợi ích mơ̆n. Tơdah arăng čăm ping thê kơnua krư̆ đăl tơ mơ̆n ñu hmâo ích lợi. Hrơi adai tơ mâo lŏn čar. Arăng pŏk hlăm hdruôm hră ñu pia anŭn tơlơi hơdip anŭn. Hlă kơnơ̆ng anăk Đêga drei. Arăng truh wai tênh ƀuh yơh. Ama lĕ ama ñu. Ñu djai lĕ ƀiădah anăk kơ được hưởng. Si Yuan laĭ, hy sinh đời bố củng cố đời con. Mơ̆. Tơdah ƀing mâo tham gia ƀu anŭn ôh, hrơi adai ñu mâo dưi mŭt ôh hlăm quốc hội anăk Đêga drei. Ñu kơnơ̆ng ñu dŏ hlăm lŏn ala anăk Đêga dăp ngơ drei đôč. Ñu mâo dưi mŭt ôh, mă bruă mbĭt ôh phung Đêga. Brơi mâo anŭn ôh, brơi mâo anŭn mơ̆ng anai ƀĕ. Ñu tham gia ngày mấy, tháng mấy, năm mấy. Snăn kơh ih hrơi adai mâo lŏn čar ih laĭ ih phung anai đáng được thưởng, đáng được tham gia, đáng được ñu pia mŭt hlăm quốc hội anăk Đêga, mŭt hlăm sang kơnuk kơna Đêga. Phung mrâo anai truh hrơi mâo đĕ mâo lŏn čar kơh, kâo ăt tham gia mơ̆n, drei mă mơ̆n ñu. Ih ƀuh mơ̆. Ngă snăn ñu mâo công bằng ôh. Ngă snăn ñu mâo mâo tơlơi đĭ kơyar ôh. Snăn yơh, ayŏng adơi lu ayŏng adơi čang asăn săm anai. Ƀiădah ih mâo čih hră pioh ôh, ih mâo ngă sa kơ lač ôh, snăn mất quyền lợi. Ih mất quyền lợi thì mất ñu pia anŭn phát triển dân số. Kâo laĭ snăn ayŏng amai adơi, brơi ayŏng adơi brơi tơ sang lŭk tơ čar Mi dih, mă bruă. Lĕ ƀuôn sang drei kâo hưn dah mơ̆ tơlơi ƀuôn sang drei, tơlơi kơ phương hướng mă bruă, čang brơi đĭ kơyar anăk Đêga drei. Phương hướng mă bruă čang mâo phát triển. Xu hướng, có phương hướng, laih anŭn có kế hoạch. Mă bruă. Djŏ mă lừa thừa, lừa thừa không có, nói bằng miệng Yuan pia không có được, làm như vậy không có được. Làm như vậy mất quyền lợi ayŏng adơi ta là ta dăp ngơ Tây Nguyên dih. Mă bruă anŭn. Mă bruă phải có sổ sách đàng hoàng. Mă bruă có ba rem đàng hoàng. Mă bruă có kế hoạch, có xu hướng đàng hoàng. Có quyền lợi đàng hoàng. Hiện tại mâo mâo ôh prăk mlan ôh, mâo mâo prăk ôh. Ƀiădah sa hrơi adai srăng mâo prăk, sa hrơi adai srăng mâo quyền lợi, sa hrơi adai mâo tơlơi hing ang. Ƀĕ mă bruă. Snăn. Snăn mông anai či mông či laih, kâo bơni laĭ čăk lu, čang brơi ih pô pơpha hlăm tơlơi blŭ anai. Yăm nơ̆ng ta kâo tơlơi blŭ ka ƀu djăp ôh, kâo ih rô bình luận tơgŭ anŭn čang brơi mơi thâo. Snăn kâo bơni laĭ čăk lu.